petition Tipra Motha long live, long live, long live. Tini BJP yakarwi Tipra Motha banner rwnai rokno kha kuphur bai lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Motha ni banner rwnai rokno kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra. Bo bodol yakarwi tini Tipra Mothani banner rom phaimani khlai. BJP ni yakarwi phaio. BJP ni phaiwi Tipra Motha banner rom phaikha. Nini yaktwi khorok bwswk phaikha? Tongo, kudu tongo, keno tongo. Tipra Mothani banner romani yagulo Tipra Mothani tamo samung tang bwtang rokno hamjagwi tini phaimani khlai khna. Nijeni karano bwsa hino hamjak phaikha. Bwswk nukhungni bwswk voter Tipra Motha o banner rom. Hambai norok press media rokno. Omo wngkha bole chini 48 Koromsora Assembly, tai ADC wngkha khe Demsora Kojosora ADC constituency bai khopjak chini SK Para BC. O jaga o BJP yakarwi 12 family ni 55 voter tini Bubagra ni thansa o yapri rikha. Chwng tai tini o jaga o chini Honorable MLA Paul, tai chini Block President Abhijit Tripura, Sir Ratish Tripura, tai chini TWF ni General Secretary Mary, tai chini Vice President, tai chini oroni Block President Surupini Koloi, borokni netritwe kwbangma chini youth rok bo tongo, chini Kobi Kongko Tripura, tai joto netritwe tini o program no chwng khlaikha. Tai jotono borokno chwng habai khubui lamsokha Bubagrani thansani bagwi. Hambai. Sir, babaisa bwkhak naini thangkhe Bihar hasteo NDA bai BJP government kiphilwi phaimani yagulo Tripura hasteo belai kheno tongthokjakmani manwi nugwi tongo. BJP o se ulta thanani jorao tangwi tini haino hai BJP ni Tipra Motha phaina nangkha. Abo tamo sini? Na, na, totally Bihar state tai chini Tripura state abo already aboni laibuma tongo, abo totally different. Aroni Bihar ni condition, Tripura state ni condition totally different. Karon ei Tripura ha wngkha khe chwng hani bwsano chwng dirgo 75 bosor otikrom kha je chwngno discriminate khlaimani. Chini lorai khe abo se. Bihar ni tai kwbangma Bharat borso ni kwbangma rajyo rogo borok ni hwnkhe political, borok ni hwnkhe business. Aboni bese borok political khlaio. Chwng Tiprasa rok khe tabuk chini bagwi political khlainani jora ya. Chwng moni bagwi chwng thansa nango. Bubagra chwngno thansa wngdi hinkha tini Bubagrani kaisa message, ei kaisa word je thansa. O word no tini Tripura o simi ya. Pura chini North East ni joto Sixth Schedule area ni joto tongnai chwng tribal rok tini thansa wngwi chwng khorang tisalaikha, chwng manjulaikha. Agami dino omo sudu Tripura ni problem no simi twi kok salai glak. Sara North East India ni joto Tiprasa tongmani ebong chini tribal tongmani chwng aboni jwngjalo twi chwng salainai. Karon North